Ya, cubo tu. Aman tingga. Eh, nak namuah iduik nah. Ah, kanai. Ni nak pulo pentin nah kanai kah? Eh, ko lah kanai tu. Dah arek ni. Boleh lo. Ai, ini mo. Dia belum pentin lah kanai ni. Tambah kancang tadi. Aduh, pentin sini lu. Lamak lah dia dah. Manga Honda? Kokoti dah lenyeh. Manga Honda ancang-ancang model tu. Nampak nak hampir mati dah orang lai. Tu bah. Manga ancang-ancang Honda. Duduak lah lu. Ni selero angga. Ah, ndak lah. Iyo, mau Honda ko? Lai. Aduh, Honda ada kuat. Ko ojek punyo ngah. Jadi lah, pala kali. Kompak angga. Senior, senior nah. Kini dibuek peraturan di sekolah. Jadi. Kalau manang deh, ang masuk ojek deh lah. Deh. Pakai iko ang ah. Jadi. Kalau ndak ang buliah lalap-lalap siko. Jadi. Dah. Dah. Dah, dah, lai, lai. Ah, bah. Nak main Honda nampak lah. Iyo, iyo. Jadi ang masuk dalam anu ojek ko ah. Jadi, jadi. Ayo nah. Jadi lah kali. Ya, awak truk bos rek ko. Ha, deh. Lah. Yo nah pakai ko ah. Dah. Halo. Ha. Urang lai. Deh, dapek eh junior nan ka disusuruah. Ha. Lamak tanang mangana. Ha. Ah, ini kah? Ye. Kuat. Duo, duo, duo sekolah, tunggu. Oke, salah. Eh lah. Oke. Ah. Bos, oh bos. Alah bos ni. Bos. Alah bos ni. Tunggu talu deh. Deh. Mungkin nyo mandi tu kan. Tunggu lah sekolah duo, duo lu. Ni lah kopi. Eh, nak ado kopi lah. Kopi apo minum deko kah? Cik ayam tu nah. Yalah, duo kau lu. Tunggu lah bos tu lu. Ah, Anas, lah pulang, Nas. Alah. Ah, ko sia, Bang? Ko nyo. Anta baru. Ah, anta baru, ah? Anta baru. Ka gabuang. Ka gabuang nyo, Bang. Ka gabuang jo ojek kampuang. Yo, yo, yo. Ojek kampuang. Yo. Persyaratan ado? Oh, lai do Honda ciek, ah. Honda ciek. Honda ciek adonyo. Honda lai pakai surek? Hah? Honda lai pakai surek? Ndak. Ndak lah dah. Ndak. Ah, terus ya. Ndak bah dah. Bah, wah, kampuang. Ndak bah dah. Eh, kampuang ndak bah dah. Lai kama? Lai dah pandai Honda kah? Bah, lah pandai lah. Moledor pandai ngah. Oh. Ih, Honda. Eh, balap suo awak ni ngah. Oh, sadang balap tadi. Balap suo ni. Ayolah, ndak bah dah. Tambah anggota ciek lai. Pek junior dak, Nas? Lo boleh jo, Bos? Bisuak sa. Bisuak kali. Bisuak kali. Jam? Bisuak di Buan Rompi tu. Jam bara? Agak jam 10 lah sa. Di Buan Rompi dulu deh. Cek, ko suak ah. Ko cek. Tando ojek kampuang. Rancak ah. Oh, rancak lah. Ko anti patuih kan? Anti patuih kan? Ayolah, tu, bisa jam 10 di bawah tu deh. Deh. Cuba, cuba, cuba. Ah, pulang lu, Bos, ah. Ah, jadi. Tak taruh letak, ah. Ah, jadi, perang kalau. Ah, ada nasi dah. Salim jo bos tu. Ah. Ah, muah lah pada tu dah. Ah. Ah. Elok dah lah. Ya, Bos. Abang nah, mas koran ini nah. Eh, bala caro lah, Bos, ah. Ciek pek sewa di. Ciek nan batelepon tadi nya? Iyo. Honda rusak lah. Ba Honda tadi? Rusak lah tu, mau iduik deh. Tu? Eh, bala caro deh ni. Tu ni, mau iduik gini, eh. Ah, nan kanai. Pentin kanai. Oh, pentin nan kanai. Yo, nah. Tu lai bambuih deh. Ayo lah, ambuih deh, nah. Lah. Ayo lah, masalahnya. Ah, ko sudah ni. Ko cakap aku cukup otak, ah. Mureh. Nak iko deh, bos, ah. Maksudnya iko nya. Ah, biarlah. Mang payah kini ko. Ko, jak tadi London nelpon lah dah. Dah lah, bisuak lah, eh. Bisuak lah, eh. Eh, pulang lah, bos, ah. Ya. Baru beli, yo, tak, ah. Ya, kan lalok lah, eh. Ko rompi ko gantuang ko tabang, ah. Ah, bawa lah lo. Bawa lo. Bawa lah. Rumah, cuci rumah kah? Ah, cuci rumah kah? Caliak kabau ni parak tu. Deh, parak caliak lo. Talambek dah rusak tadi nah. Ah. Yalah. Nah, bos, baliak lah. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam.